Ryanje ni Ishimwe Jeri Dila Gaela, nkaba nzwi nka Miss Dila, nkaba ndi umwigeme nk'uko perezida yabivuze. Nagiye guserukira Uburundi muri Afurika y'Epfo. Nkaba nagiye mu ihiganwa rihuza amakungu. Rero nkaba nshoboye ibyo gutunganya impano, kwandika n'ivyiyumviro no guhuza urwaruka mu vyerekeye iterambere ry'igihugu. Rero ni iteka cyane kuba ndi hano, mwakoze cyane. Rero iyi nkingi y'imbonakazoza ni ihiganwa rikomeye cyane, si ihiganwa risanzwe, ni igikorwa, ni intumbero, ni ubukangurambaga, ni uburyo bwo gukangura no gutera iteka impano z'urwaruka, tukazihuza n'icerekezo igihugu cacu cafashe, imbono 2040, 2060. Rero yabisiguye uko bimeze byose. Nizere yuko bazoshobora kubitahura ko ari ikintu gikomeye cyane, si ikintu gisanzwe, si ikintu gisanzwe kuba baravyiyumviriye, nuko bobo bamaze kubona yuko gishoboka, bamaze kubona yuko iyo mboni 2040, 2060 bishoboka. Rero urwaruka ni inkingi nyamukuru. Impano zacu urwaruka si ibintu vyo kwinezereza gusa, zishobora kubaka ubushobozi, kwigisha abandi no gutuma igihugu kigira isura nziza. Rero twafashe ingingo yo guha ijambo urwaruka rufise ico gutanga, abaririmbyi, abashoboye kwandika, abashoboye n'ibindi byinshi. Urwaruka rufise impano nyinshi cyane. Rero umuco, turafise umuco munini cyane hano mu Burundi. Ni itunga, ni inkomezi. Tuvuga yuko igihugu kitabaho gifise umuco ni igihugu kitaba kiriko kirabona neza inzira yacu. Mugabo twebwe Uburundi turafise umuco muniniya cane. Kuba na nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu yavuze ati dukurikize iyo mboni 2040, 2060, nuko yabonye yuko gishoboka, nuko yabonye yuko igihugu cacu c'Uburundi kizoshobora gutera imbere nk'uko avyifuza wewe. Rero nari nazananye na n'urwaruka rukeya rufise ico gushikiriza nago nyene, nabo bakaba bari muri ya video yari yatubwiye. Rero akaba ari abajene bitanze cyane, bavuze ati muri conférence tugeza kuba turimwo kugira ngo duhimirize urundi rwaruka, turuhimirize ruzoshobore gushika muri rino higanwa. Sinzi yuko boshobora kuza bakurira hano. Uru n'urwaruka ruvuga ruti impano zacu zije hejuru. Ni urwaruka ko rurabona yuko ijya mbona 2040, 2060 ishoboka. Mugabo muri uko gushoboka nuko duhindura ingendo twebwe Abarundi twese. Kandi iyo mbona 2040, 2060 iraba twebwe urwarukana cyane cyane. Rero aba nibo twari kumwe muri irya video, mwarashoboye kuyibona nkuko yabisabye muyikwiragize hose. Ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye cyane, kuko diaspora y'Uburundi yatuzaniye ikintu gikomeye cyane mu kuorganiza iyo nkingi y'imbonakazoza. Rero sinzi ko boshikiriza ico bari bashatse kuvuga. Kubera ko twebwe abakobwa dufise ijambo, ubumenyi n'impano. Kubera ko twifuza gutanga ikimenyetso cyiza ku bana bo mu nyuma. Kubera ko tudakeneye kwama duteze amashi abandi, twebwe ubwacu turashoboye. Tumenye ko turi inkingi z'iterambere, atari abitegereza gusa. N'intambwe ya mbere y'urugendo rugana ku Burundi bwiza. Inkingi y'imbonakazoza. Ubumwe, ubumenyi n'impano byanje n'ingabire ku Burundi. Murakoze cyane. Reka mbanze ndabafashe ndabasubiriramo gato iyi slogan buke buke, kugira ngo mwumve ijambo ku rindi icyo iyi slogan ishaka kuvuga. Ndi inkingi y'imbonakazoza. Ubumwe, ubumenyi n'impano byanje ni ingabire ku Burundi. Ni ukuvuga Uburundi turafise impano nyinshi dutegerezwa kwerekana, haba ngaha mu Burundi ndetse no mu makungu. Iyi slogan ishaka kuvuga yuko izo mpano dukwiye kuzerekana, non seulement apana ngaha mu Burundi gusa, ariko no mu bindi bihugu, biciye muri iri higanwa ya diaspora y'Uburundi. Rero muhamagarire abandi bantu benshi baze muri compétition, bazoze muri compétition, baze kugira ngo bashobore kugaragaza impano zabo. Abantu bose bifuza kuboneka, bifuza kugaragaza impano zabo, ntibatinye, ariko ingabire zabo bumve yuko impano, ubumwe n'ubumenyi byabo ari ingabire ku Burundi, ku gihugu cyacu dukunda cyane cy'u Burundi. Murakoze. Merci, urakoze cyane, warahejeje. Donc igisabwa muri ivyo byose ni ukwizerana. Barashoboye gufasha kugira ngo igikorwa gishike aho kigeze uyu munsi. Rero ugwaruka baba mu makungu, tusaba yuko boshigikira iri higanwa, kuko ni ikintu gikomeye cyane, kuko iyo duhuje hamwe amajwi, ivyiyumviro n'ubushobozi, twubaka Uburundi. Rero Umurundi wese avuga yuko afise ijambo ryo guterera mu iterambere ry'igihugu cacu, avuga yuko afise responsabilité kugira ngo igihugu gitere imbere, naterere muri iyi compétition, kuko ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo urwaruka ruzoshobore kubona neza yuko ijya mbona 2040, 2060 ikunda. Aba badukuriye nibatwereke yuko ishoboka, nibaduhimirize, batwereke yuko gishoboka, baduterere. Icyo dusaba ni soutien n'umuhora wo kwizerana gusa, nta kindi. Rero nkabandangije mvuga ati inkingi y'imbona kazoza si iy'abandi, ni iyacu. Ejo si iry'ivyifuzo, ejo ni iryo dukora uyu munsi. Murakoze.